Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv zoo siab tau rov qab los ntsib tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua. Nyob li hnub no kuv kuj npaj tau li ntawm ib tsab xov xwm yuav muab coj los tham pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws tau paub thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Nyob li ntawm tsab xov xwm hnub no kuj yog ib tsab xov xwm nyob rau txawv teb chaws. Raws li xov xwm lawv tau nthuav tawm thiab qhia paub hais tias nyob rau hnub vas thib 17 uas yog lub ib hlis ntuj xyoo 2022 no, tau muaj av qeeg loj yam hnyav kawg nkaus nyob rau sab teb chaws Yiv Pooj ntawd. Raws li teeb meem av qeeg zaum no kuj yog ib qho tshwm sim thiab puas tsuaj loj tshaj plaws nyob rau 27 lub xyoo dhau los no uas yog zaum no yog zaum thib ib uas yog av qeeg loj tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Yiv Pooj. Qhov av qeeg zaum no kuj yog raug kev puas tsuaj thiab raug kev mob raug kev tuag yam coob kawg nkaus. Nyob raws li xov xwm lawv tau nthuav tawm thiab qhia paub hais tias kev av qeeg nyob rau zaum no kuj ua rau cov kev thee lov fais thiab kev thee duaj ntawd tau puas tag thiab vau los mus tsoo tej vaj tej tse thiab tsoo tsheb puas tsuaj yam loj kawg nkaus thiab kuj yog muaj neeg tuag yam coob kawg nkaus li. Kev puas tsuaj uas yog av qeeg zaum no kuj yog tshwm sim nyob rau hauv lub nroog Hansi Awachi, ze rau ntawm lub moos Kobe hauv lub kheem Hyogo. Yog li no qhov teeb meem uas av qeeg ntawm no kuj yog ib qho teeb meem uas tshwm sim thiab txhawj siab tshaj plaws nyob rau hauv lub teb chaws Yiv Pooj uas yog cov niam txiv laj mej pej xeem uas tau ntsib txoj kev phom sij yam hnyav kawg nkaus li. Nyob li xov xwm tau nthuav tawm thiab qhia paub hais tias kev phom sij av qeeg zaum no kuj muaj cov tib neeg tuag yam coob kawg nkaus. Cov tuag tag nrho yog muaj 6434 leej, cov pawv lawm uas nrhiav tsis pom yog muaj peb leej, thiab tsis tas li cov uas raug mob ntawd kuj coob kawg nkaus li, muaj tag nrho yog 43,792 leej, thiab tsis tas li ntawd kev niam txiv laj mej pej xeem tej vaj tej tsev kuj raug puas yam hnyav kawg nkaus, muaj tag nrho yog 639,686 lub qhov muag tsev uas raug puas tsuaj yam hnyav kawg nkaus. Raws li zaum thib ib uas av qeeg loj tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Yiv Pooj ntawd kuj yog tshwm sim nyob rau hnub vas thib 17 uas yog hnub vas as khas xyoo 1995 thaum 5 moos 46 nas this. Av qeeg zaum no kuj yog yam loj thiab hnyav kawg nkaus, kuj qeeg txog 6.9 M ntawd. Ho ntawm qhov av qeeg tob mus ntawd rau hauv yog muaj 16 kilomev. Nyob rau ntawm cub uas npaum li ves av qeeg ntawd kuj nyob ze rau ntawm lub kob Awachi, nrug deb ntawm lub nroog Kobe ntawd 20 kilomev. Phum txim hais nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd kuj luam pab mas yog raug 10 lab yem uas yog nyiaj Yiv Pooj, los yog muab laij ua nyiaj Mis Kas yog raug 102.5 phas lab dollar Xas Has Las, khib laij pes 2.5 percent khoom GDP uas nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd. Hauv lub teb chaws Yiv Pooj uas yog xyoo 1995 ntawd. Yog li no tsab xov xwm hnub no kuv muab coj los tham rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom me phooj ywg sawv daws, kom sawv daws tau paub thiab nrog pom hais tias lub teb chaws Yiv Pooj tau muaj av qeeg yam loj kawg nkaus nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd thiab nyob rau 20 lub xyoo uas dhau los no kuj tshwm sim. Zaum no uas yog thawj thawj zaug uas loj tshaj plaws nyob rau hauv lub teb chaws Yiv Pooj. Yog li no xov xwm hnub no kuv muab coj los tham rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom me phooj ywg sawv daws tau paub li no xwb. Tom qab no thov foom ib lo lus zoo rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Lub caij no kuj yog lub caij uas sawv daws yuav rov qab mus npaj liaj npaj teb lawm, thov kom sawv daws ua dab tsi los kom tau raws li lub siab xav thiab ua dab tsi los kom tau raws li lub siab nyiam. Thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo.